«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пилот. Пилот. Пилот Формулы-1. Формула 1 ярышының пилоты. Пилот Формулы-1. Формула 1 ярышының пилоты. Пилот Формулы-1 уфимец Даниил Квят занял третье место на Гран-при Германии. Өфөнән Формула 1 ярышы пилоты Даниил Квят Германияла өсөнсө урынды яуланы. Пилот Формулы-1 уфимец Даниил Квят занял третье место на Гран-при Германии. Өфөнән Формула 1 ярышы пилоты Даниил Квят Германияла өсөнсө урынды яуланы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».